hari ini kita bakal bikin flower beer terbuat dari palsu. Kalau sebelumnya kita bikin pakai fresh, kali ini kita bikin dari bunga yang lebih awet. Ini aku jelasin dulu dari apa aja yang bakal kita pakai. Yang sebenarnya sangat simple. Yang pertama ada gabus berbentuk beruang. Yang kedua ada kayak aku jelasin tadi, ada bunga palsu ini. Dan juga ada lem tembak, udah itu aja. Nah ini gabusnya aku beli di Shopee, dan ini juga aku beli di Shopee. Nanti linknya aku taruh di bawah, kalian bisa cek. Oke, mari kita buat. Pertama kita angetin dulu si lem tembaknya. Sembari ngangetin, kita buka. Jadi nanti kita bakal pakai ini. Tinggal bilang ya. Tumpah-tumpah guys, banyak banget. Tolong dong ambil ini, jatuh. Oke, ini warnanya merun, biar lebih mewah. Ini tuh cocok banget ya buat Valentine atau buat hari ibu. Bentar lagi tuh kan hari ibu, tanggal berapa? 12? 22 22 Desember. Itu bisa kalian pakai buat hadiah. Masih belum, udah buka ini. Nah ini aku beernya pakai yang tingginya 20 cm ya guys. Yang 20 cm lumayan kecil sih, dari tangan cuma segini. Kalau kalian mau yang lebih besar, kalian bisa pilih ukuran yang lebih besar lagi. Tapi tentunya kalian butuh bunga yang lebih banyak. Dan nanti mau aku jelasin juga, untuk ukuran tinggi 20 cm itu butuh bunganya berapa. Jadi kalian tahu nanti harus beli bunganya itu berapa. Oke, kita mulai aja karena ini udah panas ya. So easy peasy, tinggal di taruh lem tembaknya di sini. Terus ditempelin aja. Do it to all of them. Ini ditunggu bentar ya sampai kering, biar dia nggak gerak-gerak, cepet kok keringnya juga.
ini guys hasilnya, dan buatnya tuh mudah banget, tinggal ditempel-tempelin. Cuma bagian yang paling menantang adalah kalian harus bersabar nempelin satu-satu, karena itu cukup makan waktu ya. Aku sebesar ini, dengan tinggi 20 cm ngabisin waktu 1 jam. Dan untuk bir yang tingginya 20 cm ini membutuhkan sekitar 2 bungkus flower foamnya ya. Jadi sekitar 200-an, nggak sampai 200-an sih, kurang dari itu. Pokoknya kalian harus beli 2 pack, karena satu packnya itu 100 pieces.